el día que yo haga una sesión con Bizarrap, va a pasar lo mismo que yo hago con todos los ritmos. Y no es porque, es que ese es mi trabajo. Yo soy un tipo que yo asesino los ritmos. Ese es mi trabajo, ese es mi destreza. Yo hago eso, aunque no diga nada. Aunque diga, ajá, un ajá mío, ella suena cabrón en el ritmo y no es rapeado. Pero eso es lo que podría suceder el día que yo haga una sesión con Bizarrap. Normal, partirle las pistas. Eso es lo que yo hago.